Moni ndine Jackie nde nkhani yathu tikubwereranso ku China koti takhala tikupita ndithu nde sitikamva zambiri za China tingoyambiratu nkhaniyo kwirani chakumwa tenticheze. Mtsikana uyu kapena nditi mayi uyu dzina lake ndi Weiwei Fu. Weiwei anabadwa mchaka cha 1987. Anali ochokera ku malo osauka kwambiri akuti mbali ya ku province ya Hebei, koma anali one oti anali ndi mchimwene wake amakhalanso ndi mayi yake ndi bambo yake, koma onsewo anali ntoti ovutika koopsa. Abambo yake amangopeza timaganyu apa ndi apo, timaganyu tokonza njinga zakapalasa, pamene amayi yake akapeza kaganyu pena pake ndi mwayi, koma moyo wake unali ovutika kwambiri. Iye anapita skulu, anamalizira ku high school, sanapitiriza after high school, nayeso anayamba kuyang'ana maganyu. Amata apeza ganyu apa apeza ndi anayamba kumapeza kuti amatha kupeza mwina kaganyu kogulitsa mu shopu, apezanso pena pogulitsa mu shopu, ndi anakhanga toyamba kupeza ka experience kogulitsa mu mashopu. Ndi anapezeka kuti mpaka anapeza ntchito ku Shanghai ngati mtauniko mu shopu yotchedwa Next ndi shopu yayikulu kwambiri ya ku UK, koma ikupezeka kuti yakhale kuchitidwa expand maiko ena, ndi inalionera kuti kuchitidwa expand ku China. Bambo uyu dzina lake ndi Michael Simpson. Michael anali ochokera ku UK, ku United Kingdom. Analionera kuti amachokera kubanja lochita bwino, anaphunzira skulu yabwino, chilichonse zosavutikira za straightforward. Ku skulu konso anali wanzeru kwambiri, amapanga bwino, mpaka na adamaliza skulu anapeza kuti anayamba ntchito, koma ntchitoyo anayamba ku Next yake branch ya ku UK. Ali kumene uja anapezeka kuti sanatenge nthawi, amamukweza msangasanga ifa yoti anali high performer, anali wanzeru kwambiri, ntchitonso amayitha kwambiri, mpaka anakhala executive ali wang'ono kwambiri, ali mu 30s. Ndi anamtumiza kuti apite ku China akathandiza kupanga expand Next ku China. Ndi anali munthu oneyoti anali bwana kwambiri pa zaka zake. Mu 2009 anapita ku China kukakhala bwana wa Next omwe inali kumeneko. Ndi zinachitika kuti shopu imene amagwira ntchito inali yomweyo imene amagwiramo ndani, amagwiramo Weiwei. Anakumana naye Weiwei mtsikana kuti as much as anali ochoka kuvutika kwambiri, anali omasuka ocheza, ndi ma position awo anali osiyanira natu. Wina anali executive, iyeyo Weiwei anali shop assistant chabe, koma anapeza kuti anayamba kuyankhulana mpaka nayi kuyamba chibwezi. Sipanatenge nthawi Weiwei anatenga mimba. Ndi anatenga mimba, Michael ananena kuti sineyo I think tikwatirane sangasanga, fuchita amafuna kuti mwana apeza kuti wabadwa mu banja osati abadwe outside banja. Ndi anapeza kuti anapangadi ukwati sangasanga. Atapanga ukwati, mwana anazabadwa mnyamata, anampasa dzina kuti Jack. Ananyamuka anapita naye ku UK kukapanganso celebrate phwando la ukwati wawo ku UK, mwana atabadwa kale. Kumeneko anakakumana ndi makolo ake a Michael, anakumana ndi abale ake a Michael, kuti no environment yonena kuti anamulandira bwinobwino Weiwei ucha kumene kuja. Ndi chifukwa cha ukwati umene anakwatirana ndi mwamuna onena kuti ochita bwino executive ngati Michael, moyo wa Weiwei unasinthiratu. Anasintha kuti anali munthu ovutikiratu, nkupeza kuti ukakhala mkazi wa ndani, mkazi wa executive. Ndi akuti zimene amapanga Weiwei ali ku UK ku banja lawo la kwa Michael, ati amacheza pang'ono ndi anthu, koma kenako amachokapo akakhala payekha, amangokhala pa phone kumapanga zake. Ati amapanga zozikonda chonchi, samafuna kucheza ndi anthu, samafuna kuwadziwa bwinobwino, amakonda basi akakhale payekha azipanga zake. Mwana akulira basi angomuyang'ana, amazidikirira kunena kuti Michael akatani akathamange akantenge mwana uja. Ndi anabwereranso kutiko, anabwerera ku China. Abwerera ku China, Weiwei anasinsiya ntchito. Atananena kuti afuna adzilira mwana ku nyumba. Anamusiyira Michael uja kuti azigwira ntchito yekha. Kenako Weiwei anabereka mwana wina wamkazi, tsikana. Dzina lake anampasa kuti Alice. Weiwei nkumangokhala pa khomo, abambo aja nkumatani kumapitiriza kugwira ntchito. Anaja nkumasiya mtima skulu tabwino takutiko takudera limene lolo amalipira za private, amalipira ndalama zambiri. Kenako a Weiwei anapeza kuti anayamba kusangalala, nanga se anasandukano akazi abwana amafuna kuti zizisonyeza. Ndi anayamba shopping
nthawi zonse shopping, akugula zakatundu zambirimbiri kubwera ku nyumba, zinthu zake zozigulira iyeyo, zovala zani zodula malebo madesigner. Nde Michael sizimansangalasa atanamuza kunena kuti komatu spending iyi sitithandiza chifukwa kuti ndikugwira ntchito ndine ndekha, ndikulipira china chilichonse, iwe chimene umapanga umangokhala nyumba nkumapanga spend. Ndati akamuyankhula chonje atamayankha mwano opsa. Michael kudabwaso kodi ntsika nayo bwanji nangasi anthu aja nangoyamba kachibwezi nthawi yomweyo kupeza kuti pali mimba nkukwatirana nsangasanga asakudziwana bwinobwino ma background yawo. Ndanapeza kuti nthawi zonse amapanga zimenezo kuthandiza pakhomo osatinso kwenikweni. Ndati Michael amati akachoka anyamuka apita kukagwira ntchito, akachoka ntchito iye ndi amene amati akabwera kunyumba amatenga ana okagoneka, akatero atenge kukacha ngati weekend akasewere nawo. Pamene aweiwei anayamba life yomwe apitaso out usiku, apita out ndi azinzawo kaya kamwamo atani abwera basi kusanduka ngati kamoyo kena kake kuti samakadziwa sana kakhale, koma fedena kuti anali ndi access ndi ndalama. Michael yata akafusa imakhala nkhondo, ati ndi amayamba na usati masewera, amakanga na usati masewera mpaka tsiku lina atayamba naso ati anatenga mbale yadoti ndi kuvunga weiwei ucho kumugenda nayo Michael pachipumipa mpaka atanamukhapa anamusira chipshera ndithu. Ndatabwerera kwawo fa choti amapita ku UK Michael, abambo ake anamufunsa kuti pa chipumicho ndi chani balalo mbunatani, ndakuti sana wabisiri anawuza chilungamo kuti tumangokhalira ukangana angopanga spend ndrama, ndikamuza kuti chepetsani kupanga spend amandiyankha mwano. Ndesi kuti nani namuza so zomwezo anandigenda ndi chani, anandigenda ndi mbali. Ndakuti abambo ake anayipidwa nazo kwambiri ndi mai yake mpaka nana akhala naye pasi kumuza kuti no munthu ngati angakugende ndikusira chibala choncho, kukusira chibalima choncho pali vuto, ngazi amene yosunga pite naye patali adzakupweteka siku lina kuli bwino umsiye. Nde Michael anavomerezana nazo, nayenso atanala atatopa kale fa anatengana 2009 mpaka nano imafika 2015 akumakhala moyo wake omangokhalira kukangana osamvana, koma olamutsutse olatani weiwei amangopanga be spend, weiwei amangopanga be mwano, weiwei samathandiza kalikonse. Nde Michael atanakhala naye pansi weiwei kumuza kuti inenso ndifuna kukangana, ndingofuna ndikuuza kuti ndifuna divorce, kuti moyo huu siningathe kuukhala ayi, sindingamakhale moyo wanga tizingolimbana. Ana wandima wakonda, ana ndi athandiza munjira ina iliyonse, koma iwe ndine banja lirani banja lithe. Ndati wewe anakaniratu kuti sizingatheke ndipo sindivomera kuti iwe ndine banja lithe. Ndanakhala ngati kuti alikaya ku court ku China kuzimayenda bwanji. Nde Michael atafufuza anapeza kuti munthu umaloledwa kupanga divorce opanda winayo mukakhala kuti mwakhala zaka ziwiri osakhalira limodzi, mukakhala aliyesa kukhala kwake ukhoza kunena kuti ndifuna divorce mpaka nakupasadi divorce yo kaya winayo afune kaya asafune ulandira divorce. Nde Michael anapanga propose kuti okay chabwino iweyo ukana divorce bwanji panopo tisiyikayo kukhalira limodzi chifukwa ineyo sindikwanitsa moyo huu. Ineyo ndatenga nawo ngati iwe sutha kwasunga ndikapeza nyumba ndizikakhala nawo anawo, iwe uzikhala patipo uzikhala muno ndizilipira ineyo rent, ndalama ya chakudya chilichonse ndizikutani ndizikupatsa, koma sindifuna kuti tizikhala so limodzi. Nde weiwei atanavomera kuti okay chabwino. Nde Michael anasamuka anatengana nkupeza apartment ku Shanghai kumene amakhala, anampasa ufulu unena kuti ukhoza umabwera kuzatani kuzatenga ana ukacheza nawo kudzasiyaso. Weiwei atanatani anavomera. Nde anakhala choncho kuchoka 2015 2016 2017 weiwei anangopezera atulukira ku nyumba kucha. Atafika anadabwa anapeza handbag handbag pampando. Iye ucha kufufuza handbag izukhala bwanji anamva zoti kuli nzimayi amene akumadzatani akumadzakhala ku nyumba kucha. Anapanga separate 2015 ino 2017 kuti pakutano 2 years inalino nthawi ikufika yoti no Michael jakhoza nokumpanga divorce opanda kukangana. Nthawi yomwe amadikirirayo, koma mu nthawi iyo yomwe amakhala yekha Michael mudzaka ziwiri zimenezo anakumana ndi mtsikana wina dzina lake Rachel Lynn, nayenso Chinese koma anali kuti anali ku school ku UK wabwerera. Ndi anakumana mu ntchito momwemo atanalolimbikira ntchito chani amapanga chilichonse cha opposite zimene amapanga ndani amapanga weiwei zicha. Nde Michael
anaona kuti ine mkazi koma uyu oti adzilimbikira, oti tidzimvana, oti tikakhala pansi nkumacheza zofanana. Anapeza kuti anayamba kuyenda naye mpaka anamuwuza kuti chani, bwera tizakhala limodzi. Mkazi wanga tinapanga separate patha zaka ziwiri sitikhala limodzi, ndipo apa pandikupanga finalize chani, divorce. Chabe kuti zonsezi sanamuuze china chilichonse ndani, sanamuuze china chilichonse Weiwei. Mumtima mwake, mmaganizo mwake Weiwei zinazo kuti ngakhale tikukhala separate, ngakhale mwamuna yowapita ukakhala payekha ndi mwamuna wanga, ndipo tsiku lina tizabwererana. Ngakhale panalibe china chilichonse chosonyeza kuti anthu abwererana, panalibe kukambirana china chilichonse chosonyeza kuti anthu abwererana, koma mmutu mwake Weiwei amati ndi mwamuna wanga tidzabwererana. Pamene winayu, mwamunayu, mmutu mwake munali monena kuti apa pa banja ndathana nalo, tachita separate, takhala zaka ziwiri osakhalira limodzi, ndipanga finalize divorce. Ndi Weiwei atapeza handbag anapsa mtima kuopsa, koma sanankhule china chilichonse. Anankutani, anankwawo cheza nawo anankumapita. Atabwerera anakawuza azinzake kunena kuti tani, mayi kwakundipanga chiti, ndapeza handbag ku nyumba, tiyena eni konko tikatani tikammenye. Anatenga atsikana awiri anzake kuti afuta kwa akammenye mkazi uja. Anatenga makamera kwauza anzake kuti ndifuna kuti mukajambule china chilichonse kuti ndayalutse ndikaziponye pa social media. Anzake ajadi aye tiyeni. Chomwe anzake osamadziwa nchonena kuti ponyamuka Weiwei anatenga mpeni anabisa mu handbag mwake. Anthu aja ananyamukadi. Ndi Weiwei anali ndi kiya kuti anangofikira kutsegula chitseko ndikulowa nyumba. Atangolowa nyumba anangofikira kumuona ndani Rachel uja ali nyumbamo. Atanangamba mulalatira kuti zambirimbiri imene anthu anga antukwanire munthu kuti ukulanda mwamuna wanga. Basi kumutchula mayina ambirimbiri nkutulusa. Atanangotulusa mpeni tayo mwe ndikumucheka. Atanamucheka mkono kumbaya ndikumucheka mpaka anawuwononga mkono wa Rachel. Nde Michael ataona, Michael anathamanga ndikuchingira kunena kuti kupanga chani, kumuchinga kukhanga kumuteteza Rachel. Ndipo nteteza Rachel Weiwei anapsa mtima kwambiri kuti iwe ungamabhakira amene yoyo wakwani undipanga chiti, wabweretsa mkazi nyumba nde ukumubhakira kumuchinga. Ndanangotenga mpeni uja nkumbaya Michael pa khosi, nkumbaya so pa mtima. Ati chilichonse chinachitika msanga basi Michael down. Aliyese akuona anzake achatututu samaganizira sodi munthu kanali ndi mpeni, iwo amangoperekeza nawo kufuna drama akaonerere nawo. Anzake omwe kuthamanga kutani kuimba foni ku polisi. Mmene apolisi ambulance imafika Michael atamwalira kale. Anamtenga nani? Anamtenga Weiwei anammanga. Pamene Rachel anathamanga nayo chipatala, ali moyo koma mkono wake unalumala, unaonongeka, anambaya kwa anamucheka, anamuonongeratu mkono. Anamuzenga milandu. Nde abambo ake Michael anabwera kuchoka ku UK. Anathamanga atamva kuti azamvesese zikuchitika nchani, komanso alongosoleza maliro a mwana wawo. Koma atafika anapeza kuti ana ang'ono zidzukulu zija kunalibeko. Koma tsiku lomwe amaphedwa Michael, ana ake anali nyumba momwemo. Sanaone fata anali kuchipinda koma anali nyumba momwemo. Ndi mchimwene wake wa Weiwei anatenga anacha msanga ndikuthawa nawo kuwapitisa kumuzi komwe kumakhala makolo ake a Weiwei. Abambo a Michael anayesera umundumu kunena kuti ana ndi aone tatana, anakaniza kwakaniziratu. Abale aka kuyesera kuti ola ayimbire phone sizimatheka, panatenga nthawi yatali kwambiri kuti achite contact makolo ake a Weiwei. Makolo ake a Weiwei ndi amene anamuimbira iye kumuwuza nena kuti ngati ukufuna kuti waone anawa ulembe kalata ku court kunena kuti imukhululukire Weiwei. Chifukwa kuti pa malamulo awo munthu ukapha munthu, ngati abale ake a munthu uyu alemba kalata kupempha kuti munchitire chisoni ife tamukhululukira, amachepetsa dzaka kuti mwina malo mwa life sentence apezeke kuti ampasa dzaka 10 zokha. Ndati utani ngati ufuna kuti waone anawa unene zimenezo. Iye ali sono munthu wandiphera mwana ineyo, nde ineyo no ndipange zonena kuti asamangidwe. Ati nde ngati ufuna waone anawa upange zimenezo, komanso utipase ndrama, utipase $62,000 kunena kuti anawa waone. Iye uchi sono anawo ndizidzukulu zanga, ndi abale anga chimodzimodzi mene aliti abale ainuyo, nde ine ndizilipira chifukwa chani. Ati zinthu zake zosadziwika bwino mpaka na abambo aja anapita ku prison kukamuona ndani Weiwei. Abambo ake a Michael kumuwuza nena kuti ana iweyo kudziwa nena kuti makolo ako alibe china chilichonse sangalere anawa, ifeyo tiatenga anawa tikalera tiapasa china chilichonse chomwe akufuna.
akuti Weiwei anatani anakana akuti mukatenga kupita nawo ku UK kunde kuti sazindiona zizone kuti kunyumba kwa makolo akeko amakhala chani nyumba ya chipinda chimozi onse une kuti anawo komanso makolo ake a Weiwei anapeza kuti anawauza anawo kunena kuti abambo anu anathawa tsama kufunani safuna kukuonani soni anathawa anachokapo ndeti zikulerani ndife osauza chilungamo kuti abambo anu anamwalira chilichonse chomwe apanga zodabwisa chonje nde abambo acha anayesera kufaitira kunena kuti ana kaya kungoaona kokha kapena anawo ndingoyankhula nawo kapena ndi atenge china chilichonse zinazovuta mpaka na zinalowa mundale anayamba kuyankhula ndi anthu akuluakulu andale aku UK a Jeremy Hunt nani odino anayamba kuchita contact so anthu adale akutiko aku China kuno kuti tatithandizeni pali kesi ana kuno kuti yes ndi ma Chinese citizen komanso ndi ma British citizen muyangane best interest tichita thandize anawo nchani amene angalire bwino anawo ndani ndengati yakhala ikupita ku court mpaka na kugwirizanadi anakumana nawo tsiku lina anakawaona anawo koma anawo ari amakhala moyo ovutika kwambiri chifukwa chonena kuti makolo ake a Weiwei alibe chilichonse ndi analimbana nawo kunena kuti tikatenga tidzabweretsa maholiday tikhoza kugwirizana kuti tizibwera nawo kangati pachaka kuti muaone koma zonse zinatheke akuti mutitani mulembeka kalata yoti mwakhululukira Weiwei ndi anakana abambo ake amaiko kuti siningalembe kalata imene ndi Weiwei anapasidwa life in prison ali ndi life sentence ndi anavutana mpaka na chaka cha 2020 anamuuza kunena kuti ulipire 40,000 anapereka 40,000 pounds kwa makolo ake a Weiwei anamuuza kuti bwera uzatenge ana anapita anangompasa mwana mmodzi yekha wamkazi wamuna anamukaniza anachita separate anaja winayo akunsunga kumuzi ku China pamene wina anatani anamtenga tsikanayo anabwera naye ku UK ndi chifukwa chake chomwe akuti akumusungira wamunayo chomwe anankakamirira ngakhale akudziwa kuti sangathe kumulera koma anamukakamira ati chifukwa chonoti iwo akalamba akukula akufuna munthu oti adzalera adzagwirira ntchito pamudzipo adzimutuma komanso ati mwana wamuna amamudalira choncho kuti akangofika saizina yake adzasamala iwo kaya adzipeza ntchito mwina adzagayirako chakudya foti iwo akukula komanso adzithaso kukamuona mayi wawoyo kukamuona Weiwei ku prison ndi anamsunga wamunayo pamene wamkazi anapita ku UK anakhala kuchita fight kwa nthawi yayitali kwa dzaka mpaka ananena kuti okay chabwino tikupasani ndalama zambiri tipatseni mwana wamunayo anankaniza wamuna ikhaenda akukaniza koma akunkanizira kunena kuti adzakhale ngati akumugwiritsa ntchito yowalera osati kuti akunkonda iyayi ndi zinangoti izi mathero ake sakudziwika kuti zinatha kotani kuti anamtenga mwana wamunayo kapenayi koma bwino wake ndone kuti ali ndi British passport ngati adzapeze kuti akuvutika kwambiri akazakwana zaka 16 mwanayo Jake akhoza kunyamuka kutani akhoza kuchoka yekha kupita ku UK azakhala kunena kuti ali ndi ma rights sangakanizidwe ali ndi azakhala kunena kuti ngololedwa kuzonyamuka kulondola komwe kuli agogo ake ena atakhala kuti akufuna komanso nanga si ndi choice yake akhoza kufuna kukhala kumbali ya amayi akewo koma imeneyo ndi nkhani ya Weiwei ataona chuma anayiwala kumwe achokera zikomo kwambiri.